Республикӑра ял хуҫалӑх культурисене сӑтӑр тӑвакансем ӗрченӗ. Ҫакӑнта вӗсене шӑрӑх ҫанталӑк пулӑшать. Хурт-кӑпшанкӑ уйрӑмах тыр-пула тапӑнать. Комсомольски районӗнчи Слава картофель агрофирмӑра вӗсене хирӗҫ мӗнле кӗрешни пирки Диана Иванова корреспондент каласа кӑтартать. Слава картофелю агрофирма виҫӗ районта вырнаҫнӑ. Ҫӗрсем ытларах Комсомольски тӑрӑхӗнче. Кунта 2000 гектар. Ҫавӑн пекех Елчӗк районӗнче 1800 ытла тата Канаш районӗнче 1000 гектар. Хуҫалӑх ятӗнченех паллӑ, ытларах ҫӗрулми туса илессипе ӗҫлет. Хирти Сӗнтӗр ял тӑрӑхӗнче вӑл 680 гектар йышӑнать. Иккӗмӗш ҫӑкӑр ӑнса пултӑр тесен технологие ҫирӗп пӑхӑнмалла. Вӑл шутра вӑхӑтра апатлантармалла. Кунта сапатпӑр эпир питани, апат-ҫимӗҫ паратпӑр. Дополнительно микроэлементы, удобренисӗр пуҫне пирӗн пур микроэлементы, аминокислоты. Вот как раз ҫавсене паратпӑр. То есть пахча ҫимӗҫе лайӑх пӑхса, ачана апат ҫитернӗ пек апат ҫитерсе пысӑкла шултра тума тӑрӑшатпӑр. Имҫампа усӑ курмасӑр та май ҫук. Унсӑрӑн ҫум курӑкӗпе хурт-кӑпшанкӑ ӗрчесе каять. Тӗрлӗ сӑтӑрҫӑран уйрӑмах ҫӗрулми, кӑшман, кишӗр, купӑста анисене сыхламалла. Ытларах тля вредительсем пур ӗнтӗ. Тляран кӗрешмешкӗн эпир ытларах кӗрешетпӗр семенной участок ҫинче кӑна. Продовольственный участоксем ҫинче кӗрешместпӗр, ун пек хӑрушлӑхӗ ҫуккӑ. Чир ересси мӗн тӑвасси. Унтан калий хлор ҫитес кунсенче пама хатӗрленетпӗр. Ҫитес уйӑхра темелле ӗнтӗ калий хлор пама хатӗрленетпӗр. И сухаласа варса тепӗр ҫул валли хатӗрлеме тытӑнатпӑр. Ҫавӑн евӗрлӗ пирӗн уй-хирсем пӗчӗккӗн пӗр-пӗринчен куҫса пыраҫҫӗ. Слава картофель агрофирмӑн Кӗҫӗн Каҫал ҫывӑхӗнчи уй-хирте те ӗҫ вӗрет. Кунта ҫӗрулми, кишӗр, кӑшман ҫитӗнтереҫҫӗ. Ҫавӑн пекех тулӑ, урпа тата йӳҫӗ кӑшман туса илеҫҫӗ. Тӗш тырра та хурт-кӑпшанкӑ тапӑнас хӑрушлӑх пысӑк. Ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансем ҫакна лайӑх пӗлеҫҫӗ, ҫавӑнпа сыхӑ тӑраҫҫӗ. Шӑрӑхра сӑтӑрҫӑсем уйрӑмах ӗрчеҫҫӗ. Кунта пирӗн пшеничный трипс, клоп и акушер вӑхӑтсенче пирӗн жук куҫка куркаланкалать, курӑнать. Ҫавсенчен эпир ӗҫлепӗр ҫак тулӑ ҫинче. Ӗҫлепӗр только каҫхи вӑхӑтра. Кӑнтӑрла ӗҫлеме юрамасть. Шӑрӑх ҫанталӑк препаратсем ӗҫлеме пӑрахаҫ и ӗҫлемеҫҫӗ те. Пирӗн пулас ҫӑкӑра ҫисе ан яччӑр, лайӑх пуҫтарса илмелле пултӑр пирӗн. Ҫӗрулмине те пысӑк тимлӗх кирлӗ. Колорадо нӑррине хирӗҫ кӗрешнипе пӗрлех типӗ ҫанталӑкра иккӗмӗш ҫӑкӑра шӑвармалли майсем те пур кунта. Улма ҫинче эпир чирсенчен ӗҫлетпӗр, фитофтороз, альтернариоз, кайран тата ҫум курӑксенчен химпрополкӑсем тунӑ эпир. Колорадский жук та хирсенче пур, но вӗсемпе кӗрешетпӗр. Кайран каҫхи каҫхи вӑхӑтра эпир шӑваратпӑр. Пирӗн ҫак ҫакӑнта 140 гектар шӑварӑнать, шӑварӑнать. Шыв эпир илетпӗр плотинаран. Плотинаран илетпӗр. Ҫавӑнпа та урожай кӑҫал туса илесчӗ. Сӑтӑрҫӑсем ӗрченине тата мӗнле чирсем аталаннине Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн республикӑри филиалӗ асӑрхаса тӑрать. Кунти специалистсем паянхи куна 355 гектар ҫинче фитомониторинг тунӑ. Трипсен тоже халь личинкисем тухрӗҫ. Ҫак личинкисемпе личинки итля вӗсем пулас пучахӑн хушшинче пурӑнаҫҫӗ. Ҫак пулас пучах хушшинче пулас тыррӑн пӗрчисене шӑтарса ӗмсе, вӗсен сокне ӗмсе ҫавсене амантса хӑвараҫҫӗ. Вара хуҫалӑхсем кирлӗ чухлӗ тухӑҫ илеймеҫҫӗ. Тата халех ҫумӑрсем ҫукаларӗҫ, ҫумӑрсем сӗре сивӗ пулчӗҫ. Ҫав сивӗ ҫумӑрсем культурӑсене чирлеттерсе яраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тырӑсем ҫинчен те халь юлашки вӑхӑтра сӑна пуҫларӑмӑр ржавчина чирӗсем сарӑла пуҫларӗҫ тата септериоз чирӗ анлӑ сарӑла пуҫларӗ. Ҫавӑнпа та хуҫалӑхсене именно тыр-пулсене пӑхса тӑма сӗнесшӗн. Чир-чӗрсем анлӑ сарӑлнине курсассӑн вӗсене фунгицидсемпе ӗҫлеме, сӑтӑрҫӑсенчен инсектицидсемпе ӗҫлеме сӗнесшӗн. Специалистсем тыр-пула акичченех имҫамлама сӗнеҫҫӗ. Ҫакӑ пулас тухӑҫа тӗрлӗ чиртен сыхлассине ӳстерет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Владимир Синдеев.